tentukannya akan dilalui, tentu kalau akan dilalui kubala itu tandonyo laka balia pasang lapatui Sumatera Barat sampai dek kampung gadang lah salupa sajo sawajo ladang Bandung baralik minatula pula. Bahasa Arab tu ampias remaja bahasa siko. Ampias remaja siko. Ampias remaja bahasa Padang. Bahasa Padang. Ini contohan. Kalau dapat ikan. Dapat ikan di bahasa Arab. Dapat ikan di bahasa Arab. Wa jalana wa dapatan wa ikatan paweh tak. Apa arti itu? Kalau dapat ikan paweh tu sultan. Tapi kalau dapat udang. Dapat udang di bahasa Arab. Udang lil mutakin. Selain bahasa Arab, ambo bahasa India. Bahasa India pandai belum? Pandai. Ambo keliling dunia apa? Keliling kemana tu? Ke India. Kalau orang baca kak bahasa India. Bahasa India. Are tumere mengerume dipici. Di kolam sudah Assalamualaikum kasidang basam sebuah lagi katalah sahabat jo kalau kita mengaji kikarnya wajah tubuh alanya to sekabe jangan disangkudu alam mana ko disangkudu alanya to sasi orang mandanga samunyo ini alim ulama banyak nak kiraman janganlah kita baca dobo bumbangnya kalepo manona tu ana jawapo manona mudo kota do anak bapa dia do zat sifat nama kajinya ya Allah Muhammad di mana ko inyo di mana bana sampainya tonyo ko indah pama dia tiki to jalan sama akabata marimbo tak mungkin biawa kabar anak buayo tak mungkin babi kabar anak rusuh tak mungkin tumbuh akan dua di kudo ada puraso dengan pareso ada puraso dengan marasoi mapo mana angeknya api mapo mana cincin jari bagara cincin karano de jari bagara tubuh ada sifat mani ko iyo ujulaan dan sabananya di tentukannya akan dilalui tentu kalau akan dilalui kubala supaya nadape bidonan kawi Allah la dua di aras dan kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku dalam hati tampaknya itu di surah bikini di situ puluh Abu Jahil berdiri paparang jo Muhammad tamanar wahabi kok kalah Muhammad di paparangan tadi nagari makan Nabi kok mana Muhammad anggota suci anggota sama sekali masuk sarugo kampung narami sebuahnya lagi nan ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari biar di negari orang biar di bukit tinggi atau di padapannya biar di Solo walau di Cepatan lama biar di sana awak biar di sana orang biar dia di awak biar dia di orang biar di kamanakan awak atau kamanakan orang tanah bila nak gadi boja kalau nak gadi nak kita bilang banyak memakai sirawana panjang basirawa pensil atas singkok pinggang memakai awal dalam baju jarang adonan ngeri dipandang kalau nak bujang
bali masuk sekarang. Yo kaki-kaki kini lah bagalang. Yo talingo lah memakai super rambut lah merato pulau na panjang rambut dan hitam lah bercolok pirang lah sarupo bana yo bulu mosang adang lah bantu randa ilalang adang lah bantu yo baru kadang. Itu tandonyo lah kabali pasang lah patui Sumatera Barat sampai dek Kampung Gadang lah salupa sajo sawajo ladang Bandung Barat Minatula pula. Asa buah lagi kasidang panana oh dimasukin di ura lomba-lomba menyerahkan anak pai basikola biar ke SD biar ke SMA biar ke pesantren ke PGA walau ke perguruan tinggi ke calon sarjana diberi biaya 8 juta-juta kau sawah lah tagadai kau parak lah tajua dia nak kamanya di sarjana mendapatkan ajo kedua SK itu harapan mundur jo ayah setengah parangai anak bersikola pulang sekolah nyodek bapa disuruh puasa parik nyelapa disuruh sembahyang itu nama leh alasan kabundo sarato jo ayah pai katampe kawan ninyo mapa pai nyo anak lapai malala nyo gilora unai kalubo bonta sekali kalau ina karena wate ojora no bawa na paling acok bana kawat terbuma kasih karak kata jo mutiara madu kasih dengan asmara kalau begitu anak basikola alamat sekolah kapatah di tangan alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK keluar bunyi SK nyo tangwa tangiang kini apa nak di SC apa nak di panja apa nak digawe indah do negata hanyo na tinggal virus corona obain tuyo na tanang iyo lamang moncang la dunia
Om ada apa dengan
nganinya La ilaha illallah kalau dibaca ada janganlah lupa laya kuli mahala kalau dikata yang kaji aman jadi singa jo lay tubuh nang kasan kulli idagiano ore batulang barabu balimpo iyo bahati badan tulan dipandang barupo Delay pado hakikat delay mai sama to kulli ma ilaha janganlah lengah yaitu tubuh yang sabita yaitu rohani nyawa yang jilat indah bakuli pada yang badara indah barure batul sabuwa indah barabu jangkul bahati dapat dipandang lana cuma to ini Malenganyo suci tunggu terjali panamo Muhammad Zahir batini ayah sabita lade mangko katanto iyo ditari la dengan alemu lani cuma to ati dia cuaco kulli ma illa pinta ka guru lana iyo ujuna lade namo dikaku sabana yodi lada iyo laito Lai pado hakikat lai diri yang jilat Panatamu ila dirandam tabasa Lai jawa padonyo pasal berubah Malaikan Malaikat tetap di gudang tak pacawa bukan inyo zat lai sifat pun bukan bukan nyo minum lai bukan nyo makan Bukannya minum bukannya makan lalu yo jago etika jangan supaya naknya to nasi ujung amat pada guru kaji ulangan dikaji bananan sadalam nalar sano pulangnya ne api ko pada kasano pulangnya segala alam kulima Allahu la ingin yaitu Namo hai si wujud muat layujud mutala hati doayat mempaham sama tunan ko kurang ingin ledangakan misal salaku ibarat sebuah cara min ayana lali sebuah cara min hendaklah pegang di dalam cara min ado bayang-bayang cara min kalau ditimbang ayang kerjila samisanya sarang ayang sabita cara min alici bayang-bayang ado di dalam cara min iyo ujun ama onamo nyoyaki layada pun orang yonan bacarami ujud muhat namo nyokati baitulah misal kaganti nasaka ayulang kakurunan tambal surananya to nyawa dengan kulima yaitu kulima la ilaha illallah keputusan paham jo kalau lama sa alamai santo
tinggal perasaan nyawa melayang sarugo tabukan bertemu jo Tuhan jo lesap nembaya di dalam sarugo di kampung yang enak soal pengajian sekian dibuka sekian dahulu di kami padu ikon monyo pakai sambuan la curi ton na putui tako lai putui la de basambu la dari kami la de bado senteng apabila di mungko la dibu agak sapatan la jodoh oh dibari iramanan agak slow ai peminang iko namonyo deba tanda kanbana ode anak nan mudo-mudo tentu diberi gasapatan jodoh irama opop nan iko namonyo si John iyo laki nawasana kan itu bana iyo penyanyinya kalau denan jomblo hai ko bana saleronyo pakia buya nalai hadir samalam nangko sabalih tahun la denai nanti hati otit tere ungu disiram patanyo pagi tapi apon anta jadi kobuya bungo asirama habi dimakan jawi bamulo el tumbuh di hati iroh bajanji tak kabar pisah lain tapi apa nanti jadi ini sabana padia hati dilukui tapi apa nanti jadi sabana padia dek corona ndak boleh babini ya po salah dena Hapo doso denai batinggakan la ilaha illallah mangapinangan orang nan batarimo takut jo kami adik kamarando bila dinan kala sajo tentu layo sakit jua dinantara homo namonyo kamano malu de dia oe de lamo marando kamano manu de dia oe heka kami bao pop minang memang iyo la de bunyiyo ela samu kami de nyubari di mungko iyo
lah bersama. Tapi kalau nanda hibur apa macam-macam saat nanko. Lai sama kadi bari depi nonton lah denyo nanko. Kalau untuk ala buya-buya lai karena 20. 20 nala hiburan lah dari tukang nan curi to. Kapan iyo ay para lu irama dekairo. Irama iyo lah bapa haji nala putih kupiahnya. Oh karano nala disiko banyak ustad yola di mungko. Pasukanlah kami bari jo irama Arab jadi jo. Oh kapusila dunia ke timur tengah basonyo. Elena kami lah denyo bari jo silawat lah dulang nengko. Ya dalah adola bielahiwi dola ya dalah dola bielahiwi ruya fikruna albi fikidwala Ya Allah dola dola ding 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 Albitni ala barayana liya ala barayana inti mimiya wa nabudaka ma inti mimiya wa nabudaka ma Arab Saudi. Arab Saudi. Betul. Irama Makkah. Iyo. Irama Saudiah. Kalau disampaikan dek engkuang kuat terima. Iyo. Bahasa Arabku gampang. Gampang. Murah. Bahasa Inggris tu gampang. Gampang. Kalau bahasa Arab tu gampang. Oh, murah mana? Kalau dapat ikan. Dapat ikan di bahasa Arab. Tapi ikan. Di bahasa Arab. Wa jalana wa dapatan wa ikatan pawehtan. Apa arti itu? Kalau dapat ikan paweh tu sultan. Tapi kalau dapat udang. Dapat udang. Di bahasa Arab. Hutan lil mutakin. Awak lah malam tengah malam. Iya. Selawat 2 kali. 2 kali. Tengah malam awih. Awih. Adolah bahasa Arab. Ada pulau Arab ni. Dia doa ke tuan rumah. Ke tuan rumah. Ke buya awak. Buya awak tahu mengerti je tu. Mengerti mananya tu? Guru bahasa Arab kau. Jadi bahasa Arab ni. Kalau bahasa Arab, kalau Yo. awak awih kau bahasa Yo. Arabnya kayak kamera mengaji. Kayak amang ngaji. Di contohan. Min Talua. Tapi itu luar aja. Mintanya tu lamu. Lamu. Memang agak panjang. Agak panjang. Agak dodaka. Agak dodaka. Taluannya lekang. Itu Minta talua. tapi karena ada talua lah cibo. Nah lain bisa minta. Diminta na lain. Yo, apa tuh? Minta sprit kokon lapan takop steng rock. Minta. Itu arti tahu? Yo. Minta sprit. Sprit, nak do sprit. Coca-Cola. Nak do Coca-Cola. Kopi nanange. Kalau ndak itu mau kopi nanang. Rock. Ditambah. Tahu rock? Apa tuh? Rokok. Ditambah. Iya. Selain bahasa Arab, ambo bahasa India. Bahasa India pandai belum? Pandai. Ambo keliling dunia mah. India kemana tuh? Ke India. Ke India. Mak tahu mau ke India? Mengan dia. Pai kuok dia tekan tuak pai kuok India. Tekan tua ke gugok ke India. ya? Kuok saya ke India. Ke India tuh. Bahasa Arab, bahasa India. Yo. Hampir sama lah di siko. Apa so itu? Pura India tuh bahasa dulunya bahasa orang awak mah. Orang awak mana? Apa sih Indianya tuh? Setelah ambo dengar India mengecek. Ngecek. Seremban je bahasa awak. Serem mana aja? Arre hatem mere lang kue sampade. Ini minta Jadi lang kue sampade semua bahasa awak kan? bahasa awak minta sepadehnya tuh. Ada sampade. Jadi Kalau orang baca kak bahasa India. bahasa India. Arre tumere mengerume dipicai. Kali kalau bahasa tu nak jaleh. Hah? Bahasa nak jaleh bahasa India. Arre antah he. Itu bahasa India. Tak tahu dong gitu. Kalau snack, Snack. jo bahasa India. Arre onde bule. Apa arti itu? Atau onde dalam bidang bule. Kalau udah kadaka bahasa dewa. Arre. Itu bahasa India. Kakak mau itu. Karek. Karek.
Itu. Itu bahasa Jadi India. kalau orang India, itu raka-raka lambiriang. Raka lambiriang itu bahasa India itu. Jadi apa lagi? Kalau pupuk, Pupuk. pupuk bahasa Indianya aci ayam. Si ayam. Kalau jatuh, Tabanan. tabanan. Kalau kita berselawai, Batalam. batalam. Kalau nak bujang nak gadis ke Semarang di tepi lawi. Baca cewek. Harre pas cewek-cewek nak resek-resek nak kalam-kalam. Kalau kita sakit parui, Sikit parut. lari ke WC. Itu mare makan kuih sempat mahajan. Mahajam. Atau bangik tu mahajan lah gitu. Kalau snack yang boleh tu kawan ni selamat. Hah? Snack yang boleh kawan ni selamat. Are penyaram. Itu bahasa India. Itu jo irama Arab la jo India ba konco. Lagi bari lade nyobana sebagai nala intermezzo. Oh sebagai la de bumbu nyola ba mas joko mambui bakso. Ladi mano lekanya lang la sagalo si injek mato. Oh di mano nan ka saju ala di dalam kiro-kiro. Kini kan dituku ajo lai saratu nan ditambahnya. Kalau tuku anak jo tambah la para kiahan la perai sajo. Irama la de bangkinang tuku ala de tambahnya. Maalum irama la de bangkinang sabanang itu lama sonengko. Ibario agak asiki Atereo. asa patala na jodoh. Iya. Tapi nambok kia pagi anak jomblo jatala tarimo. Siku coba siku capai, cik tak campak cik lapai. De awak agak labu ya ju jadi marah pulai. Siku copa ala siku copai. Iya. Kita campak cie lapai. Iya. Apa kia agak ala nasi akri jadi marah pulai. De awak apa milih ame, tapi lihat tabu baule. Mancoka indah sakit tapi nanda pela orang gay. Asikola ollo no sompai. Terereo. Apa cewek ola pondai. Iya. Allah suko dua dikadai. Nampak ajan dolanyo intai. Baju jang pagi jo potang, babao onda basolang. Tak malu kabake uang, awak ngenek bini nak godang. Ayah cak ketika bujang Allah sampai tu lana anca aju. Nak dapat babini sogang bacubo babini du. Nampak ala anak uang, eta kona jo anak awak. Nampak anak gede uang, Allah lupu jo bini awak. Salero samojo nago, ajo ule malulu ayam. Napasula namuh kilo, nama bakung kong siang jo malam. Siku copa ala siku copai. Kita campak cie lapai. Pakia agak sinar barapi baru lang jadi marah pulai. Awak pamilih ome, tapi lihat tabu baule. Mancoga indah sakit tapi cik pun tak adonan dapi. Asikola ollo na sampai. Apa cewek ala dikisai. Asuko dua dikadai. Nampak nenek pasti rawahawai. Baju jang pagi jo potang, babao onda basolang. Tak malu kabake uang, awak pendek bini nak panjang. Ayah cak ketika bujang lah sampai tu nana anca aju. Lana pe babini sogang buya kini nama bini tigo. Nampak ala anak uang ala deta konang jo anak awak. Nampak anak gede uang lah baraso lah bini awak. Salero samojo nago, ajo ule lama lulu ayam. Napasula namu hagilo, nama bakung kung siang jo malam. Itu irama bangkina. Dari kami nalado. Allah iyo la kami barilah sebagai bumbunya saja. Sebagai acara walau sebagai intermezzo. Allah kini itu kuajo irama lamo. Allah jo padang pasir lada ikona monyo. Edang kambana la sekarang nangko. Sila wadulang akan kami coba. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Untuk surga atau untuk neraka? Silakan
mana anda suka. Sadarkan dirimu wahai insan, hidup ini hanya bagai titian. Sadarlah dirimu kawan-kawan, hidup ini hanya bagai hayalan. Antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkan Anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Sadarkan dirimu kawan-kawan, hidup ini hanya bagai titian. Sadarlah dirimu wahai insan, hidup ini hanya bagai hayalan. Antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Itu irama dari lapado kami, Silawado lang de sinarabarapi. Kalau para luna ya pesawat merpati langsung do mana kita lana ya haji. Onallah ya Abdallah dia malam kini tukang silawai dicarikan bini. Iko indah anan jando nan gadi-gadi, biarpun jando asalnya banyak piti. Oke ya nagati na abala poligami, sesudah itu lah ditangkap polisi. Badanan marasai iyo lakan kaki dilaka abana iyo nande polisi. Onande ulah tukang silawai tambah bini, tiba di rumah pintu lata kunci. Sedikitnya lagi kasih dan benar ramai, inilah tiba masuklah ke bacai. Adi-adi rodaro dengan lamara pule, ikonyo kini lati kuala tabacarai. Dia malah Kasihlah baca sampai ayam nama nang kukuaknya lah badara. ibarat emangnya buah di kalang ramai, ayam nan manang kukuaknya lah badarai. Ne ayam nan kala sayoknya de marepai. Larang cai apa luar yo lancai. Ibu bapak tinggal jo kalanya badarai. Kami pulang hai jolan ka gontai. Sedikitnya lagi ka andela dan tolan kita bagau ala cupiklah sama. Api tua kami lah malah bakara kami kotara somani lah di dulu jangan. Kotara sopai ilambik lah didudahkan bau bapi kialai bala dalam-dalam. Kosan dikit lagi ke orang yang lagi siko, iko imanan dari kami bado. Lebaban membare iswak lana ko ado di segi silawat lai salaro poiko. Ko ado ta cinta dusana iswa darinya pasankan sajo kami ode bado. Doa lalu pasankan jo, ko indah sampai de angin rasonyo. Lejo burung tabang pasan ladekan jut, ko indah sampai de burung derasonyo. Melayangkan sore eka sopir oto lamojo lambe eka sampai juo. Lego indah sampai de sore derasonyo, turilah langsung de kala rumah tanggo. Ay kuliahnya gitu na abala tamu mungko, kok maleh manui di telepon saja. Lagi tu bicara lewat
ne masui yo lalaki ni ko. Ayo telepon genggam kita berbicara nomor telepon nak kami ode pada tu. Sinar barapi nomornya adodo kantu simpati kado ladonyo. Ado simpati PT lup ado puno nyo aktif kado dunyo. Nomor pertama dangakan puno iyo jong cakra bagala malin pamato. 082 balik jo nama 972 ladolimo. Lagi itulah nomor modola para tamu nomor kado danga puno. Oh ilham mali itu bana dengan monyo kalau kalanya datu agadang basa batua de galanyo. Leko song delapan lai dua balik jo 613 lade satunya. Lai dua lapan ampe lade ampenya itulah nomor iyo nalakado. Oh dengan insya Allah kami lah menarimu 24 jam non stop aktifnya. Lewagi tu bana ba iswa naneta cinto hubungi bana lewat nala udara. Oh kalau para lu indah aktif nomor kami lah badu turi ilah sajo on bela buya gitu. Lebuya nyo kami nana adola di siko supaya jali supaya denaknya to. Oh ini hujan lape Allah tarang pulo Allah masih tenda yo la bunyinya. Hujan lah turun sagadang de gado-gado itulah rahmat dari Allah nanti bo. Acara salah saya hujan lah turun pulo rahmat mana dari iyo lah Tuhan kita. Mari bersyukur bersama-sama itu nyobana doa lah denyo kita. Malu di akhir tahun September lah denyo nangko memang musim apa hujan awak pulang beko tabedo. Karena bulan patang panihnya samparono tania yo padi rumput yo kasadonyo. Kalau di tahun dulu lah di bulan niko awak baru dah ulut nalah di bulan no. Begitu nyobana sudah namelanya tu pakali yang ka Eropa lah denyo puno. Onne malesari kana silawat ida dulang nangko tigo negara kami iyo basilawat dulang no. Lagi di Qatar Belgia lah ado pulo ado Prancis di pulo nan di bulan do. Oh dengan insya Allah orang di sini lah kanarimo wala maanggo-anggo piro nak kangarati kato-katonyo. Itulah di danga iyo nan itu sinar barapi do panah arajunanya. Masyarakat adalah di sekolah kami doa lah dekat pulau. Allah di doa dekat bana dekat Allah yo dengan kaya. Allah dekat ummu Allah dekat panjang rezekinya nak alam raju. Allah ibadat lah dekat Tuhan tambah nane andanya. Allah dekat adona lama galih bala puju lah galih no. Laita bali dinamura lah di maha tajuannya. Dekat adona na pegawai na ayatu golongannya. Dari golongan S1 naik golongan S2. Dekat adona na papara siapa bali pegagano. Nambah ladang padi lah delai banyak lah de hasilnya. Mereka ada pada tapi tulu buahnya namu sakadang apa? Ado nambah para lado lah merah-merah buah ladonya. Mana apa para ataruang la panjang ataruangnya tigo itu. Ado nambah para tomada hasilnya nyoba puso-puso. Ado para aduria na buahnya sakadang la tingkioto. Enaku ado nambah tarana la kambang biak tarana nya. Mano patarana iti ada luar
Aduh sagadang kapalo. Aduh bataran na kambing tiuk barana la kembalimu. Aduh lana marando mana jodoh satu dariku. Lemano na gai-gai Mabali amudo la de andanyo. Nganyo kalau mati manci rupui masuk saruku.